Dans cette petite ville aux profondes racines mexicaines, les gens ici connaissent les noms des autres et se saluent fréquemment tels des voisins. Donc il n'est pas surprenant que même les amis et voisins des parents dont les enfants ont été tués par le tireur de 18 ans à Uvalde ressentent cette douleur. Certains souhaitent voir des changements perceptibles dans la législation sur les armes de la nation. Je suis ici pour témoigner de mon respect, peut-être mettre un peu de pression sur quelqu'un pour changer les lois. Ainsi, les armes, ce genre d'armes, ne vont pas atterrir dans les mains d'enfants ou de personnes mentalement dérangées. Quand le décès d'un enfant survient soudainement et sans prévenir, la perte est profonde et peut souvent produire un sentiment similaire à celui d'un étouffement. Les familles peuvent lutter durant des années pour faire face à une telle perte. Leur peine est si profonde que beaucoup préfèrent ne pas en parler. Les experts en santé mentale disent que ces parents risquent de sombrer dans des accès profonds et sur le long terme de stress post-traumatique. Alors que les familles s'efforcent de faire face à leur perte profonde, leurs voisins tentent d'exprimer de l'empathie. Je ne peux pas imaginer traverser cela avec l'un de mes petits-enfants. Mon cœur est brisé pour les parents ici à Uvalde. Jamais je n'aurais pensé que quelque chose comme cela se produise dans une petite ville. Certains membres de la communauté ont été les premiers à réagir. Les pompiers, la police, les services paramédicaux qui ont tenté de secourir les enfants de l'école élémentaire Robb. D'autres expriment leur gratitude que leurs propres enfants aient survécu à la fusillade. Je suis soulagé que mes enfants n'étaient pas ici, qu'ils sont en sécurité. Ma famille va bien, mais ma ville est meurtrie. Les gens à Uvalde se soutiennent les uns les autres durant ce moment difficile. Les pompes funèbres locales offrent leur service aux familles des victimes. Et alors que la ville est en deuil, certains se souviennent des mots d'un poète anonyme. Quand la tristesse tente de voler la beauté de nos souvenirs, il faut se souvenir que l'amour jamais ne meurt.